ХК Саха, Сунтаардааҕы филиал. Тэнкэҕэ. Абааһы балаҕаныгар алталыы сулумах кыргыттар уонна уолаттар икки хамаандаҕа арахсан айылҕа уонна киһи ис дьиҥин арыйар тургутууларын ааһыахтара. Сэттэ күн устата ыччаттар аһаҕас халлаан анныгар олорон бэйэ-бэйэни кытта күөн көрсүөхтэрэ. Ким кыахтааҕын, ким ордугун эн, көрөөччү, көтүппэккэ кэтээн көр. Николай Уаров, Сунтар. Мария Григорьева, Сунтар, Бүлүүчээн. Иван Семенов, Сунтар. Просковья Лукина, Сунтар, Туойдах. Константин Михайлов, Уссурийский город. Айталина Лукина, Сунтар, Туойдах. Владислав Федоров, Амма. Марина Максимова, Сунтар, Дьаархан. Виталий Черных, Хаҥалас. Людмила Петрова, Сунтар, Хоро. Дмитрий Ефремов, Таатта. Саргылана Иванова, Сунтар, Илимнир. Сэттэ күн. Абааһы балаҕана. Реалити-шоу. Ааспыт биэриигэ бырайыак кыттыылаахтара Тешин язык туристическай базаҕа бүтэһик тургутууларын ааспыттара. Финалга тахсыбыт Чыпчаал хамаандата ханыыларынан арахсан, араас моһоллору туораан, хайалара кыайыылаах тахсыбытын уонна бырайыак кэнниттэн ыччаттар туох санаалаахтарын бу биэриигэ көрүҥ. Сэттис күн түмүктэннэ. Оннотон биһиги күндү кыттааччыларбыт, күндү көрөөччүлэрбит бүтэһик күммүт, онон олус диэн долгутуулаах. Маныаха оттон алта күн устата тургутуллан Чыпчаал хамаанда финалга тахсыбыта. Уоннаттан билигин сотору кэминэн аҕыйах мүнүүтэннэн кыайыылаах ким буолан 100 тыһыынчалаах бара эбитэ барара биллиэҕэ. Оттон наһаа үчүгэй оҕолор бар кэлэн кытынныгыт диэн этиэхпин баҕарабын. Чуолаан бу хапытаан, команда хапытаана бу Коля командатын дьобайтык иддьэ сырытта, туох баар күрэхтэргэ барытыгар өрө тардан, уолаттарга арааска бары үөрэттэ бу эр киһи быһыытынан уонна кыргыттарга эмиэ Мария бэйэтин күүстээх характерынан бу кыайыыга дьулуһуутунан элбэх киһиэхэ холобур буолбут буолуон сөп диэн этэбин. Сүрдээх үчүгэй туристическай базаҕа кэлэн турар буолбат да кыттааччылар. Аха, биһиги бу турбазабыт хаһаайыныгар Виктор Николаевич Ващенкоҕа өссө төгүл дохсун ытыс тыаһынан махталбытын биллэриэҕиҥ. Уонна бу Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания генеральнай директора Олег Марков илии баттааһыннаах махтал суругу Дьэрэ доҕор, кыайыылаах ким буолбута буолуой? Бары интэриэһиргээн турар буолуохтааххыт. Дьэ ол курдук оттон кыратык бириэмэни этэ таарыйа оттон биһиги этэн ааһабыт. Ол курдук бу бүтэһик миэстэлээх киһи 19 19 мүнүүтэннэн кэлбит буоллаҕына, икки хамаанда 16 мүнүүтэннэн кэллэр уонна икки хөкүүндэннэн. Хөкүүндэ быһаарда манна доҕоттор. Икки хөкүүндэннэн Сэттэ күн абааһы балаҕана реалити-шоу кыайыылаахтарынан буоллулар уонна 100 тыһыынчаны ыллылар. Саргылана уонна Владислав! Эҕэрдэ! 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 Ханыылар күрэхтэрэ олус интириэһинэйдик, бэһиэлэйдик уонна өрө көтөҕүллүүлээхтик ааспыт күрэхтэртэн биирдэстэрэ буолар. Онтон бары бэҕэһээ билбиппит курдук ханыылар күрэхтэригэр кыайыылааҕынан буолла Марина уонна Виталий ханыылара. Кинилэргэ Маринаҕа Уран Саха ювелирнай фирма аатыттан 10 тыһыынчалаах сертификат туттарабыт. Онтон Виталийга сельхозтехника диэн Маҕаһыынтан уон тыһыынчалаах эмиэ сертификат туттарабыт. Сунтаар телевидениета куруутун эһигини кытта бииргэ буолан, бу курдук реалити-шоулар олохтоон умнуллубат түгэннэри көрөөччүлэргэ да бэлэхтиирбит буолуо диэн санаахпыт. Аныгыс көрсүөххэ диэри! Чэйин этапа аан бастаан сүүрэн барарбар кыйым диэн эрэллээх этим. Онно Кинде күрэхтэһии кэмигэр көрөөрүн камераларга барытыгар маннык гынан кэлэн испитим. Номер один диэммин. Эрэл баар этэ. Ахан тыдьэ харгы эйиэхэ эрэл баар этэ дуу? Ох, меха эрэл хугата та. Кыйым хуга жинас. Соһоччу бай. Иккиһин көйдөн. Бүтәһәгә түргэнник күрбүтүм ата. Финишка. Онну кымматаам боллар хоттор этибит. Иккиһин көйдөн. Терэ ким? Мин Мариналаах Виталий кыйыктары диһанаабытым. Онтон бэйб киһи биппайым бир. Аҕырдас сөтөгүл. Мен Виталий Кадьянаабытым. Улар улла это. То мен тухтяхныкпын. Икки сүүнэ диэн кыһылаах бөҕө буолаа дии. Ну, как говорится, как карта ляжет буолла вот та. Например, кыйбыт аата кыйбыт молодецтар. Вообще, биһиэхэ эмиэ хаалсылар. Икки күн диэн ото кыра аахсыллыбат имбек кыайдыбыт тиһанныбыт. Уонна хайда бартар кыайыахпыт это биэрэбит ба. Ото кырдьык бу ханыылар күрэхтэригэр бастакы миэстэни ылан сүрдээх үчүгэй пристары тутан тураҕыт. Аха тыччара. Ити туһунан бу ханыылар күрэхтэрэ эйиэхэ хайдах этэ, уонна маннык баара хайдаҕай? Бүтүн ханыылар күрэхтэригэр үчүгэй. Например, Мариналан түбэспитим эмиэ да үчүгэй. Например, мин творческай творческай өттүнэн наһаа туох буолбатахпын. Баар Мариналан түбэспэтэҕим эбэтэр баар миэстэлэһиэм буо этэ. Эн күүс өттүнэн, оттон Марина айар үлэ өттүнэн, творчество өттүнэн иккиэн тандем быһыытынан үлэлээтин. Былаажыгым ээ катахта Былаажыгым Виталий Виталий күстээх олох туосил өттүгэр олох олох күстээх. Онон үчүгэй, барда үчүгэй. Барда үчүгэй икки күндэтэ диэн олох кыра. Олох киһи атыллыыр эрэ туоҕа күндүтэ. Онон хим биир кыайдыбыт диибит. Ото дьэ уонна бу харгылаах Владигы эҕэрдэлээн кэбиһиэҕиҥ. Бырайыак түмүктэннэ. Сэттэ күн устата Тэҥкэннэн, Бордоҥунан, Илимнииринэн, Устьеннан араас тургутуулары ааһан ыччаттар бэйэ-бэйэҕэ сыһыаннарын, кыайыыга дьулуурдарын көрөөччү биһирээбит буолуохтааххын. Онуоха бырайыак туһунан дьон санаатын истээри уулуссаҕа ыйытык оҥордубут. Абааһы балаҕаным буолуохтар кэлэн бараммын дьэ хаҥа көрө дьабын YouTube канал ютубунан хаяммын. А так, ону сериятерлы көрдүм. Хорохот тылах сэликчи. Наһаа үчүгэй тэрээһин буолбут оттон. Наһаа үөрдүм. А так, бэйэм кытта хуннаа барбытым. Диин да. Тоҕонно маннык тэрээһиннэр хунтаарга холобур буолара наһаа үчүгэй дьэ. Оны де ынырык күүстээх былырыҥҥытааҕар холобур ферма дыбааны көрбүтүм мин. Онно былырыҥҥытааҕар быйылгы күрэхтэрэ ынырык олох военный буолбут эбит. Оны холобур эппелер кыргыттар ынырык күүстээхтик олох армия курдук чахчылыы кытыннылар. Үчүгэй ити сирбитигэр баар интириэһинэй миэстэни дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕаталлара, сырдаталлара ол үчүгэй, дьон биллин уонна бу биһиги Сунтаар олохтоохторо итининэн киэн туттуохпутун сөп, дьикти миэстэлээх эбиппит диэн. Киһи наадыйдаҕына биир да киһи суох буолар эбит дьэ. Биһи үлэбит маннык уулуссаҕа сүүрэ сылдьан опрос бөҕөтө оҥоробут, сорохтор куота сылдьар буолааччылар. Онно дьэ биир эбит киһи тыла хаҥардаҕынан дьол курдук буолар. Это биир түбэстэхпинэн көрөөччүбүн. Аха дьэ туох дии санаатыҥ, хайдах бырайыак эбитий? Бырайыак үчүгэй, итинниги кэлэр сылларга даҕаны иһин биирин иккиллэрин иһиэххэ наада. Тойокка иһин биир. Туох эрэ атын үүрээһиннэр иһин биир бу бэйэбит даҕаны национальный каналбытыгар даҕаны уонна усанан олоххо-дьаһахха даҕаны атын үүрээни наадалар диэн. Күрэхтэһиилэригэр кытталларыттан оҕолору аһынабын даҕаны, уҥнан баран маладьыастар диэн хайгыы сылдьабын. Уонна та биир ыалдьар киһилээхпин итиннэ. Бэйэм аймахтарым оҕолоро Марина. Дьаархантан сылдьа кыттар кыыс. Уонна маладьыастар итинник реалити шоу шоуну оҥоро сылдьаргыт наһаа үчүгэй. Күүтэбит уонна сөкөттөрүн. Сирэ, манна эти атыылааччылар тураллар. Здравствуйте. Хэттик күн абааһы балаҕанын көрдүгүт туон БК каналыгар. Өйдөөпүн, хуох быылы. Хуох да. Хөп. Здравствуйте. Аны манна кэлэн хаппыыста тыылы тураллар эбит. Өттү күнэ баһы балаҕанын көрдүгүт то? Хоох. Ото эһиги? Оо. Бу Э бу оҕолор баҕар көрбүттэр буолар. Хэттэ күнэ баһы балаҕанын көрдүгүт то оҕолор? НВК-ҕа? Эбээм көрөөччү. Аха. Хайдах быһылааҕый? Эбээҥ хайдах көрөр? Мөҥүттэр, үөрэр. Ну хайдах баары. Спокойно көрөөччүгүн. Хайдах үлэлии-үлэлии көрөөччү. Уонна бүттүм. Антенен көрбүтүҥ да? Көрбүтүм. Аха, хайдах же туох киһанаатыҥ? Үчүгэй. Тугун сөбүлээтиҥ? Оту хаамаларын. Тугун? Бааны тохтуу путешествуйдуулларын деген. Аара бэт ыччаттары эдэрдэри кэлэрин дьэнник бэйэ кыахтарын күрэстэһэллэрэ көрүөххэ да интэриэһинэй бу. Махтал. Хэттик күнэ баһы балаҕанын көрдүгүттэн быкааҕа. Ото көрөбүт аха. Дьахайдаҕый туох ханалааххыт? Интэриэһинэй. Ото үчүгэй дии барда диэбит курдук уонна ото хороҕор үлэм күнэ буоллакка кыайан көрбөппүн. Эрээри интэриэһинэй. Чөтуора интригалах. Интригатын ордук сөбүлээтигит да? Онтуки ханнык командаҕа ыалдьаҕыт, хаамай туохтан кыһыйдыгыт, абардыгыт? Чимин барыларыгар ыалдьабын. Барылара били оҕолорум тэҥэ буолан. Онон ол кими даҕаны ол үчүгэй ити куһаҕан диэбэппин. Туонна кыһыйбытым диэн били отохсоллоругар хатаабаттарыттан эмиэ кыһыйа санаабытым. Саха оҕото буоллаҕына отохсуохтаах этэ буоллаҕа дии. Ону эрдэ баҕар эчиллибиттэр буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Онон били бүтүн республика түһэн биэрдилэр диэбит курдук эрээри ата үчүгэй. Өссө даҕаны итинник тэрийэ турум. Махтал бэйэҕитигэр. Здравствуйте. Хэттик күнэ баһы балаҕанын көрдүгүт да дьэ? Мин били хороҕон көрбүтүм олох. Уонна наһаа үһүлээтим олох просто тэбистэн сылдьар курдукпун. Наһаа үчүгэй устубукку олох. Ис сүрэхпиттэн үһүлээтим оҕолор характердарынын оператордар уонна ыытааччылар наһаа үчүгэй арыйбыккыт. Үчүгэй. Мин тиник хунтардар ыччаттарын тохтууллартан аттарга мин холор буолаллартан үөрэбин эрэ. Меди көһөтөбүн махтал. Махтал. Массыынаҕа киирэн баран телефоммун WhatsApp арыйа баттаабытым. Былырыыҥҥы бырайыак кыттыылааҕа Маша Николаева суруйбут. Кини этэр «Привет, Мария! Мин Ферма-2 реалити-шоу истиҥ көрөөччү тэбин. Эһиги Ильялыын паараҕытыгар ыалдьыбытым, куоластаабытым. Эһиги кыраһыабай уонна барсар паара этигит. Онтон лично бэйэҕит тас көрүҥҥүт Тас көрүҥҥүтүнэн да, санааҕытынан да аһаҕас, киһини өйдүүр, общительнай киһигит дии санаалаахпын уонна билбэт эрээри суруйда диэн кыыһырыа суоххут диэн эрэнэбин. Просто иккис проектан бу сайын Тэҥкэҕэ буолбут мин биир уолу сөбүлүү көрдүм, ону номерын билээри гынабын. Организатордартан баһаалыста Ньургуяна Харчасова номерын ыытарыҥ буоллар диэн эрэнэ күүтэбин, кэпсэтээри, пожалуйста, ыытаҕын, заранее спасибо диэн Бу биир кыыс Машаҕа тахсыбыт уонна дьэ хайаларын сөбүлээбит эбитэ буолла, көрүөхпүт. Бу курдук көрөөччүлэр санаалара араас, көрбөтөх да дьон элбэхтэр. Оттон Сунтаарга баар күрэх кыттааччылара туох санаалаахтарын салгыы көрүҥ. Аан бастакыннан дьиэ диэтэххэ дьиэлээх, массыына диэтэххэ массыыналаах республика кэрэ аҥардарын сүрэхтэрин сүүйбүт куйаар хамаанда хапытааныгар Николай Уаровка кэлэн турабыт. Дьэ кини бэйэ тохтоон, үрүҥ дьиэҕэ специалиһынан үлэлиир, дьэ туох ханнык үлэлии-хамныы сылдьарын билсиэҕиҥ. Буоларын курдук уоппут баран хаалбыт. Аты күн һырдыгынан көстөр ини Колябыт. Хараарбыта сүт тени загара. Коля быт бу кэлэн иһэр батта. Хантан дьилби аҕылаан мөҥүлээн киһибит тиийэн кэллэ. Сир Коля кабинет кэдиин көрдөрөрө ханан баарый дьэ эн үлэлиир сириҥ. Манна бар. Хайда үлэлии дьаҕын? Үчүгэй. О, то бу иелер күннен подарок ылар үйрәрді. Иелер күндеригерді. Асым ол. Сеп, сеп. Бэҥийэҕит? Аха, өссө Уаров Николай Иванович. Аха, хөп өйдөннө. Аха, бу маннык кырачаан дьоҕус кабинекка биһиги Колябыт үлэлиир эбит. Оннуттан чэ, Коля кэпсээн кэбис, дьэ хайдаҕый, бырайыагы төһө көрдүҥ бэйэҥ, дьон туох диирий, туох санаалаахтарый? Вот проект. Оо, evet, кэлин көрдөх еще бастаан били хайын аара били хайдара жуп булаата. Туох бааты. Киитаа бэ курдук буолуктаан курдук жутуна кэлин көрөн баран ки хайыыр эбит. Аара үөрэ ыҥыр кырыа иһиргэ жута эппит. Үөһэттэн ити квадрокоптер турустарыгын хайыммыт күөҕэ өрүспүт ырдыга үчүгэҕэ көстөр эбит. Киһи кыайан көрбөт эбит инник туохха сылдьан, бэйэтэ сылдьан. Чуо проект эбит, көрдөххө оһуобай уһуллубут барыта. Ахтаҕын? Ахтан. Ону көрөммүн астынабын холобур. Оттон дьэ атын кыттыылаахтары кытта төһө билсэҕит? Билсэн ото группа аара Хрусталь билсэбит ити үчүгэй дьоннор кэлэн хата үчүгэй судьба эбит миэхэ били үчүгэй дьоннор кытта билсибитим элбэх киһини билсибитим кимиҥ кимиҥ Макы диэн эпат ким этэ ким Владик Владик аха ол ки үчүгэй киһи эбит ол оннара куоракка билистибит окейда киинэ устуохтай миин киинэ устуох буоллай режиссер буолбута ол же миин ылаан диэбит туой торол гонньурун быстахта буоллар. Отон дьэ бу бырайыак кэнниттэн дьэ кэрэ аҥардарга төһө спростаах буоллуҥ? Отун бэппин тэһин бар быһылах. Аскат парому тутан хиштара сел хаден. Нюрба паромагар. Кирата кыбыстан бутын. Дие курдук. Селфилы хендилер хайык. Бахва. Тегини яматыр олар ипаттар. Ото дьэ бырайыагы быһа тапсыбакка ньиэрбэҕин сиэбит Маринаны кытта төһө билсэҕин билигин эйэлэстигит да? Ото үчүгэй, ото ол кэлин әлі сөпаттар үчүгэй. Ото хурустабыт группаҕа үчүгэй. Кини бар буолан үчүгэй проект хатам пылах диэн кэлин көрөн. Ин ону маны триддай. Ол иһин интэриэһинэй буоллаҕа проект. Туу даһаҥар бах би холор миниин ол хаҥа тоҕох мыһылаах туораттан көрдөх. Та үөрэммэтэххин мани. Ке. От бэйэҕин чоҕунан туораттан көрөр хайдаҕа битий бэйэҕин? Оччо тоҕох. Бэйэҕиттэн астымматын. Оо. От хаҥа мuni хөбүлээбэтам. От оборсон хаҥа мун хөбүлээппин бэйэм туораттан көрдөхпүнэ. Дии курдук. Уонна то атын ат ол хомойуох иһин кэрэҥэр муулатаҕым ол проекка. Кэлин то көстөрүн диэн халлааҥҥа баар хулуста барытын турталаан биэриэхпинэ. Эн тускар диэхпин баҕарабын. Найга салачыгыйый да. Аха, сиһэпи. Бу Коля көрсүбүт кэрэ аҥарыгар сулуһу барытын биэрэргэ. Ханан аһыдьэрэбит, онон дьэ көрөн кэбиһиҥ. Коля Уаров, үрүҥ дьиэ специалиһа. Бу иккис дьоруойбутугар Алквият Иванов аатынан манежка кэлэн турабыт. Оттон бу көрөөччүлэр бука бары хэрэй-биккит буолуо кимиэхэ кэлбиппитин, ол курдук биһиги спортсменкабытыгар кыайыыга-хотууга дьулуурдаах Маша Григорьеваҕа кэлэн турабыт. Кини манна күн ахсын дьарыктанар, дьэ билигин тугу кэпсиирин истиэххэйиҥ чэрэ. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, бырайыагы таптаан көрөөччүлэр бу бырайыагаттан көрөбүт күн аайы тэлэ четвергэ дылы. Наһаа үчүгэйдик оҥорон таһаарбыттар эбит чахчы мантан маннык буолуо дии санаабат этибит. Вот. Ону үчүгэй баайы эбит. Чахчы бэйэбитин ата туора көрөр наһаа интэриэһинэй эбит. Күөх экран нөҥүө көрөр эмиэ наһаа үчүгэй эбит. Вот. Ото дьэ бэйэҕини көрөн өһөбүлээтиҥ да хайдах эбиккиний уонна баҕар туох эбит итэҕэстэри бэлиэтии көрбүт буолуоххун сөп. Бэйэм хайдах көһүннүм дии санаатым. Наһаа үчүгэйбин. Наһаа үчүгэйбин. Бэйэҕин таптаатыҥ да? Дьэ, өссө күүскэ таптаатым. Сөп, сөп. Отун дьэ, бу бырайыак кэмигэр бу сатаспа барыларын кытта хатаһа дии санаатыҥ да холобура эйиэхэ бу күн түмүгэр мэлдьи ол айдаана буолааччы эн дьэгэ бу куйаар хамаанданы сиэччи аһааччы. Биһи күрэхтэһиигэр анник туохпут а так били күрэхтэһииппитин кэннэ иһин биир үчүгэй кэстэр хайыыр этибит. Оннук кимиэхэ даҕаны негатив тутуохтаһуох. Миэхэ эмиэ оннук надеюсь суох ани. Ото дьэ Пашалааҕы кытта төһө билсэҕин? Пашалаах группаала хоруйбаттар. А так Айталыын бар деревняҕа онно били сиэстэрэ мөлтөх буолан буолуо. А так уонна барыларын кытары билсэбит. Онотун дьэ төһө үчүгэй ыччаттары кытта билистим дии саныыгын. Бу бырайыак уопсайын эйиэхэ тугу биэрдэ? Бу бырайыак отон бастан тура элбэх доҕоттору биэрдэ. Холобура араас атын-атын дойдуттан холобура Амматтан, холобура Аммаҕа эмиэ доҕордоохпун биир, Тааттаҕа эмиэ биир доҕордоохпун, Хаҥаласка ото элбээн иһэллэр буллаайы. Антон дьэ бу бырайыак тахсыбытын кэннэ дьон төһө билэр буолла? Бу бырайыак тахсыбытын кэнниттэн дьон билэр буолла. Эбит инник билиэхтэрэ дии санаабат этим эбин. Көрөн руску билэллэр эбит дьоннор. Вот. Ага. Холобура? Холобура, аска заправка турдахпына биир ол кэллэ онно манти. Хайа иннета көрө жан да иннета тугу индиим бу аны ото ин аа аха ини күл кустаалым ин көрө. Ата билбэт киһим ону кэлэн кире дьикти баҕайабыз. Еще бай кустар чахчы. Аха. Онтон дьэ уонна көрөөччүлэргэ бэйэҥ баҕа санааҥ. Көрөөччүлэргэ биһини көрүн Ютубка тахсар илии күн аайы тахса турар. Көтүппүт буоллаххытына онно эмиэ көрүн. Би хамаандабытыгар ыалдьыбыт дьоҥ улахан махтал диэхпин баҕарабын. Онтон бары доруобай, дьоллоох сылдьыҥ. Бу манежтан аны туран военкоматка тиийэн кэллибит. Оттон дьэ хайалара бу дойдутуттан тэлэһийэ баран тэскилээн эрэр диир буоллаххытына, Биһиги кырачаан Ванюшабыт армия кэккэтигэр сулууспалыы баран эрэр. Он кинини кытта бу военкомат аттыгар көрсүөх буолбуппут. Номнуо киһибит ол кэлэн иһэр. Ваня! Кэлэн иһэр, уол бэлэм. Чыкытат. Көрүҥ эрэ көрүҥ, уолбут буоларын курдук кыбыстар, хатаһырайын көрдөрдө. Чербаня хайа, хайдаххыный? Бырайыагы көрдүҥ дуу, суох дуу, хайдах ааста дии санаатыҥ? Кыралаан көрдүм бырайыагы. То нормально эбит. Ото үчүгэйдик оҥоһуллубут эбит. То үчүгэй проект уопсайынан. Киһи ханнык туһалаах иһин Так бэйэр туһа биэрдэһин бир дьону кытары билсэн алтыһан элбэх ыраахтан кэлбит улуустары кытары. Төбөм анаа ороннук. Отон дьэ армияҕа баран эрэҕин дьэ хаһан барар буоллуҥ, былааныҥ хайдаҕый? То он төрдүс ноябка барар боллум. Повестка манна бердилер. То баран хуспалан кэлэм. Ото хинде кыратык выживание кайын кыратык онно үшүй. Үшүйте хин үөренним выживаниега. Та армияда тема туһалыырыни онтука үөрэммитим. Отон дьэ тус олоххор туох уларыйыылар бааллар эбэтэр бырайыак кэнтэн дьэ дьон төһө билэр буолла эйиигин уулуссаҕа көрсөн? Ото билэллэр это хин аба Ото Үчүгэй бутан. Туох дииллэр? Баня дииллэр да? Табаа олаҕына киитэ дьэрти. Били проект кыттыы туох сылдьаар иннилэр. Тол курдук. Отон дьэ бу баня дьиэ кэргэн дьиэ кэргэн курдук олордоххут диэһигибит да бу бырайыакка онно дьэ хаамай кыра кырачаан оҕолоро Ванюша диэн ааттанар этиҥ оттон дьэ ыччаттары кытта төһө билсэҕин билигин Ото билигин билсэбин ыраах баар уолтары кытары манна да бааллары кытары билсэбин Үчүгэй кэпсэтэ сылдьабыт. Аха. Оннуттан бэйэҥ баҕа санааҥ бу көрөөччүлэргэ? Бэйэм баҕам санаан дөссө манныкка кыттым проекка бартыгар. Барта үчүгэй, тиһилээх буолан олоххутугар. Оо, көр. Билин таһырдьа киирдибит уонна били кыыспыт уже буруйда. Ааҕабын да? Ханнык кыыс? Отубараны ити Маша, Машаннан через биир кыыс тахсыбыт этэ биир уол сөбүлээтим диэн. Онча ыһыруйбут. Привет, Ньургуяна. Эһиги үлэҕитин аһара биһирээн, сөбүлээн, хаста да повтордаан көрөбүн. Ол быыһыгар Сунтаарбын аһара ахтабын, Сунтаар кыыһа эбит, һэ? Этэҥҥэ маннык проектар элбээн истиннэр, куруук лайк туруорабын, дьоммун да көҕүлээн көрдөрөбүн. Маны барытын этэн туран биир көрдөһүүлээхпин. Иккис проекттан кими буолла дии саныыгыт? Ефремов Диманы сөбүлүү көрдүм, билсиһиэхпин баҕарабын. Ону номерын биэрэргит буоллар диэн эрэнэ хаалабын. Уонна бу ысымыс анонимно хаалара буолтар диэн баҕарабын. От аатын суолун эппэт буоллахпыт диэбэт да. Манна эппиэттиибит. Дима номерин ыытабыт уонна шанс буолар ини. Реалити шоуга кытта мин бэйэбин ото күүскэ бэрэбиэркэлэнним дии саныыбын. Онно мин бэйэм бэйэбин туораттан көрөн, бэйэм туохха күүстээхпин, бэйэм туохха мөлтөхпүн, бэйэм туохха үчүгэйбин көрөн анализтанным үчүгэйдик уонна бастатан туран миэхэ ити реалити шоу хаҥа доҕоттору бэлэхтээтэ онно хаҥа үчүгэй ынырык элбэх үчүгэй дьону кытта билистим. Уопсайынан махтал тылбын этиэхпин баарым. Чуолаан табаарыспар оҕоһоон табаарыгыгар Михайлова бу маннык проекка миигин ылбыккар, бэйэбин тургутан көрбүппэр. Онна Хаха көдөрө иһитиннэрэр компания филиалыгар бу маннык биһитини сэттэ күн устата хаппырыыстыырбытын, нуойдуурбутун барытын тулуйан кэлбиккитигэр махтал буоллун. Уонна инникитин даҕаны маннык проектаргыт дьон дьүүлүгэр таххан сыаналанар буоллун диэхпин баҕарабын. Быйыл хаһаҥытаҕар даҕаны наһаа үчүгэй ааста. Мин олохпор умнуллубат түгэн. Хэттэ күн айылҕа күүһүн эппинэн хааммынан биллим, күүс суох ыллым. Онтон бу проекка кыттан хайдах бэйэбин көрдүм диэтэ балаха бастаан хааныртык быстыбытым бастаан баста күҥҥэ арый ныртык быстаммын телевизорин араараһын аай буоласпытайын диэбит курдук кэлин арый үөрэммитим бу быйылгы олох ураты этэ барыта үксэ тургутуу буолан киһи ныртыгылай эрэ айылҕа сылдьамнаалайбытым Сунтаар бэйэтигэр баспытаатынан десакка үлэлиибин. Бу проекка кыттыбыттан наһаа үөрэбин. Элбэҕи биллим-көрдүм. Бэйэҕин туораттан көрөр дьикти баҕайы. Сыыһалар наһаа элбэхтэр. Баҕайы наһаа ыарахаттары тургутуулары ааспыт эбиппин. Проекка кыттарбар элбэх киһини кытта билсистим, доҕордостум. Өссө да маннык сайдан, устан иһин. Өссө төгүл үтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэрбит, бу 15 серия тухары күөх экраҥҥа олус сэдэхтик көһүннүҥ диэн хомуруйа былаастаан этэр көрөөччүлэрбин бүгүн үөрдэр санаалаах турабын. Ол курдук саамай бүтэһик, түмүктүүр таһаарыыга мин сүрүн кылаабынай ыытааччы буолан бэйэм үлэһиттэрбин эһиэхэ билиһиннэриэхпин баҕарабын. Кинилэр хас биирдиилэрэ экраҥҥа көстөр редактор, ыытааччы кыргыттар эһиги сирэйдэринэн көрөн билэр буоллаххытына, бу камера кэннигэр турар устар, режиссердуур, бу маны монтажтыыр уолаттары эһиги сирэйдэрин үчүгэйдик билбэккит уонна туох интэриэстээхтэрин. Дьэ онон мин эһиэхэ бардым. Э хата бу Мария бээтинэн кэллэ. Аха. Мунньаҕа бүппүт быһылаах. Билин устан кэбиһиэхпит. Привет, өссө төгүл. Хата мунньаҕаҥ бүттэ да? бүтэ. Аха. Дьэрэ бу Мария биэриибит бүтэһик сериятын устаһыдьабыт. Мария биһиги реалити шоубут режиссера хаамай главный тэрийээччибит буолар. Уонна реалити шоу туһунан хайдах барбытын ханаатын бэрт Бу бүтэһик биэриибит манныкынан идиэлээн эрэбитэ. Аха, чэрэ күндү көрөөччүлэр, истиҥэ эҕэрдэ Хунтаартан уонна то биһи проекпытын көрбүт истибит көрөөччүлэргэ махтанабыт. Онотон мин санаабарытын көрөн истэҥҥит үчүгэй өрүтүн даҕаны, онотон бу инникигэ кыаллыбат өрүтүн эмиэ көрбүккүт буол дии саныыбын. Онотон мин санаабар табылынна проекпыт билигин YouTube каналыгар тахсан тон дьон сэҥээриитин өссө күүскэ ылыара турдаҕа. Ол гынан баттан хин биир билигин көрдөхпүтүнэ мөкөдөрүттээх илдьиттэр олус элбэхтэр. Ферма икки тиэрдибэтэх да буолуохтарын сөп. Тойтергин били бастакы ырыы киэҥ хабааннаахтык барарыгар буоллааны икки сырыыны оҥорорго өссө ыараханнан даа буолааччы дибат да. Ыччаттар олус үчүгэйдэр, махтанабын. Онотон эрээри билигин ити таххыбытын кэннэ инстаграмҥынан олус элбэх киһи туох диэн ыйытар. Тоҕо атын улуустан элбэх киһини ылбатыгыт диэн. Ону быһааран этэбин. Тоҕо кэлбэтэххитий диэн ыйытабын. Э онно буоллаҕына туох диэн. НВК каналыгар кастинг диэн биллэрии барбыта. Э, ватсабынан да ыыппыппыт. Ону сөбүлэһэн кэлэн иһэр дьоммут икки киһи холо төннүбүтэ. Онтон биир күн баарына аккаастаан кэбиспиттэрин хуотыгар өтө биһун тардарбыт ыччаттар маладьыас буоланнар итинник киирэннэр киирсэннэр итини хитиспиттэригэр махталлаахпын. Ньургуяна эмиэ миэхэ хуоппардыыр киһи буолла бүгүн. Оруобуна чахата интервью маннылан кэбиһиэххэ бириэмэни харыстыытаарыйа. Бу проект ааспытын кэннэ туох санаалааххын үллэстэ түсэрэ тугэтиэххин баҕараргынаан? Онтон проект наһаа үчүгэйдик хаҕаламмыта бу хэттэ күн биир ый курдук отой ыттыбыт ханаабар наһаа да өр курдук буолбуппун тэҥкэбит наһаа отой родной курдук буолбут билиниси ахтабыт аҕай айылҕаҕа сылдьан бу бэйэбитин кытта тургутан көрдүбүт дии санаатым Туох өссө хаҥаны киллэриэҥ этэй ити бырайыакка холобур билигин хаттаан барар буоллар? Күрэх кэмигэр ити кыттааччылар төһө ньиэрбинэйдииллэрин кыайтаран баран кинилэр хайдах кыһыйаллара игин хитэ көстүбэтэ дии санаатым. Итиннэ биир камера туспа үлэлээн били дьон эмоциятын устуохтааҕа эппит дии санаатым. Батсаабынан элбэх уруктаар инти сообщениялар кэлэллэр. Баар инти биир түгэни ааҕа түстүбүт дии. Ону итинник билсиэхпин баҕарабын ин диэн кыргыттар хуруйаллар эбитэ. Онно ити телефоннарын биһи хайыбытый биэрэбит дуу, суох дуу, төһө сөптөөҕүй? Отон дьигинэн биэриэхтээхпит дии саныыбын тоҕо диэтэргин бу манна бука бары хулумах ыччаттар кэлэн кытыннылар. Уонна кинилэр хим биир бу билсиэхтэрин баҕаран кэллэхтэрэ дьэ холобура. Киилэр бэйэлэрин икки саҥардарын көрсөйелик дьоннор ону биһиэн биһиги бырайыакпыт эрдэттэн бу хуорумньу чаастаах диэн этибат да. Онон иһин биир хайаан да биэрэхтээхпит дии саныыбын. Бу билигин Мира Куо үлэлиир сиригэр кэллибит. Кини культура салаатын информационнай-методическай киинигэр исписэлииһинэн үлэтин саҕалаабыта олох биир нэдиэлэ буолла. Онон соһуччу өмүрдэн киниэхэ киириэҕин. Дорооболоруҥ, Мира манна турар эбиккин. Кабинеккар көрдөм, манна кэллибит. Ольга Владимировна, дорообо. Привет. Соһуччубайдык киирин кэллигит. Реалити шоубут бүтэһик сериятын устаһыдьабыт. Эн хотор-хотору маннык диир этим ди. Ол миэхэ хаалан хаалбыт холобура. Нервам психикам адьанна диэн. Дьэ туохтан адьанна дии психикаҥ? Ой, это ол күлүү элек курдук ханаан аастахха элбэх буллаажы мин психикам адьанара. Өрө телевидение бу журналистика эйгэтиттэн тэйэ сылдьыбыт киһиэхэ барыта тон сонун курдук этэ, соһуччу баҕайы этэ барыта күн аайы туохпут былаан былаан оҥостон барааһынын барбыппыт эрээри ол былааммытынан тон хүрбээн эрэ бырыһыаны үлэлээтип быһылаах уонна барыта отой соһуччу эмискэччи киирдэ. Ону кыдьык тэтимнээх буолуохха наада эбит. Ото мин, конечно, ол тэтиммиттэн хин то тахсыһыспыт быһылаах этим дии санаабытым бэйэбин. Любимчиктар диэннэр бааллар эбит Ой, любимчиктар оттон бааллар этэ. Мин хамаандабар мин ордук Дима диэн уолу сэргии көрбүтүм. Тоҕо диэтэххэ кини наһаа тут түргэн, тарҕаан, имба туттунулаах, кыахтаах баҕайы. Онно хамаандатын наһаа өрө таһаарар этэ. Гынан баран, онно онтукатын бэйэтэ билиммэт, маннык кэпсэнэ сылдьыбат этэ. Оттон били сэмэй саха уола. Бу билигин соторутааҕыта тутуллубут саамай аныгы тандем диэн атыы-эргиэн киинигэр кэлэн турабыт. Манна биир кабинекка Zoom диэн тэрилтэлээх Роман Уаровпыт үлэлиир. Билигин киниэхэ киирэн кэпсэтэ түһүөхпүт. Кини кылаабынай оператор буолар биһиэхэ. Дорооболоруҥ! Биһи кэллибит, Рома. Үлэлиир сиргин көрө кэллибит. Дьэрэ, реалити шоубут бүтэһик түһүмэҕин киинэтин устайдыбыт. Киинэ биһи туһунан киинэ диэн сөп. Эн биһиэхэ главный оператор буолаҕын, онон уолаттарыҥ биллэрин курдук үчүгэй харахтаахтар, илиилээхтэр, ол гынан баран үчүгэйдик хаҥарбаппыт диэннэр барытын дьэ эйигин саҥарыа диэн эрэнэллэр. Ононтон бу командаҥ үлэтин хайдах сыаналыыгыный бу барыта бүппүтүн кэннэ көрдөххө? Үчүгэй, үчүгэйдик сыаналыыбыт. Үчүгэй монтажтаабыттар, үчүгэйдик оҥоһуллубут. Операторскай үлэлэрэ ини үчүгэй. Ото бар бииргэ тэҥҥэ сылдьан үлэлээтэхпитин. Көрөөччүгэ интэриэһинэй буолуон сөп. Хас камера үлэлээтэ, хас фотоаппарат. Ол сынан техническэй средстволарбыт төһө бэйэлэрин көрдөрдүлэр, төһө үчүгэйдик туһанныбыт диэн. Техническэй средстволар элбэх туохпут. Үс камера үлэлээтэ, үс фотоаппарат үлэлээтэ. Онно икки камера үлэлээтэ, коптер баар этэ, Ронин баар этэ. Онон үчүгэй техническэй өттүнэн. Ольга Валланыттан биһиги күндү көмүс салайааччыбыт, биһигини журналистика кэрэ эйгэтигэр үөрэппит, такайбыт, уһуйбут киһи буолар. Уонна быйыл кини Кондаков аатынан улахан бириэмийэни ылла. Онон Саха сирин дьоно-сэргэтэ билэр, көрөр-истэр буолуохтааххыт. Онон киниэхэ махталлаах туран, кини билигин өссө 9 кинигэни суруйа сылдьар. Онон бу үлэһит бэрдигэр салайааччыга дьэ бу проекпыт төһө табылынна дии саныыгын уонна бу айар бөлөх туһунан кылгастык отон бэйэ санааҕын үллэһиннэ. Аха, тон өссө төгүлүтүө киһэннэн уонна тон туох диэххэ сөбүй мин халыйааччы буоларым быһыытынан отон бу үлэбит уопсай үлэбит табылынна дии саныыбын ону отон көрөөччү бэйэтэ сыаналыы көрө истэ сылдьар уонна оттон команда наһаа үчүгдүк үлэлээтэ онон үлэһиттэрбэр мэлдьи отон бу биэрии кэнниттэн этэбин ээ Спасибо за работу диэн, онон бүгүн эмиэ махтанабын үлэҕит иһин уонна спонсордарбытыгар махтаныам этэ. Уонна оттон халайааччы эппиэттээх киһи быһыытынан бу элбэх киһини идьэһидьэн инник тэрийэр, үлэлиир элбэх уустуктардаах уонна эппиэтинэстээх. Онон мин холобурдуох диэн этиэм этэ. Бу безопасность өттүгэр барыта этэҥҥэ ааста. Холобура, ууга ырыттыбыт, айаннаатыбыт, онтон үөрэбин мин холобура. Бырайыак сүрүн ырыатын биһирээбит дьон олус элбэхтэр. Ким ыллыырын, кини кимин, ырыатын хантан булуохха сөбүн туоһуласпыт дьон үгүс. Кинини билиһиннэрэр буоллахха, ырыаһыт Алексей Филиппов «Өрүү өрө көр» диэн бырайыак ис хоһоонугар сөп түбэһэр сабыс-саҥа ырыатынан биэриини түбүктүүбүт. Көрөөччү биһигини кытта бииргэ буолбуккар барҕа махтал! Бүгүн барытым, дьон саҥарарым Итэҕэйдим доо, эйигин самнарбаттарын Кыайбытам хотторорум место былдьаһыыта Дьарыккааһыммакка бэйэтин тырытта тыттар Кыайарын эрэ табыллар хотторуу аһыыта Хотторбут кыыга кыайан кэлэр сырыыга Эмиэсин бастакы бүгүн сарсын өйүм Умса түһүмэ Өрүөрэ көрүү Өрүөрэ көрүү Өрүөрэ көрүү Өрүөрэ көрүү Өрүөрэ көрүү Сэттэ күн. Абааһы балаҕана. Реалити-шоу.